Good afternoon, guys. Hi, Chair. Yeah, shall we start now? Have you finished lunch? I just finished my breakfast. Our brunch. Okay. And Wilma, you No, said no, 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 right? not brunch. I'm gonna eat my lunch after this class. I thought that is brunch. So just finished breakfast now and you will have lunch after the class. Okay. So you're gonna skip dinner or something? Not sure. I'm not feeling very well, so I need to eat. You have to eat. Chị Okay. I've met the lắng đi sao chả. Em nhớ食你話提供啦，點樣樣？Okay. Okay. I think guys have kind of homework, right? So we'll talk about the homework first. I think it's number 2 and 3, right? Yes. So how did you ask question number 1? So can you type your questions in the chat for number 2? For number 3, we can discuss together. So type your questions in the chat for number 2. Chair, is it directly to you? Yes, of course. Direct message to me.
Yes, correct, Julie. Summary. online Yes. online English 如果တော့အများဆုံးပဲလား Online မှာ English က 如果 မ တော့ င်း အ ဝါ များ နဲ့ဟုတ်တယ်ဟွာပါလဲ offline မှာe မှာ80ကျော်ရလို့မရှိဘူးဒီ summary ဘာပြောသေးလဲအင်္ဂလိပ်စာနဲ့အမှတ်တွေသူသိပြီးတော့ဘာပြောသေးလဲ ဘာဖြစ်လို့နှမျောတယ်တဲ့သူ့လိုပဲဆိုပြီး ဘာဖြစ်လို့ပို့ဆိုးတယ်ဒါပဲသူထက် ဆက်ပြောလိုက်တယ်လေအာ အပုတ်တွေ နံပါတ်တွေက ကြော် ကြော် ဖြေ လာ တယ် တာဟုတ်တယ်အကုန်လုံးပြောလိုက်တယ်သူဒီဆက်တော့ message လဲပို့လိုက်ကောဒီ summary ကတောက်လျှောက်သူဒီကြောက်ဟို message ပို့လာလို့ပြသွားတယ်ဆိုပြီးအဲ့ဒါကျမလည်းတိုင်ပေးလိုက်တယ်အမမရှန်လောက်တာလေးတော့နံပါတ်တွေပါကြော်တာအမလို့ You need to be vigilant 12 and 20 years old and once the international show take place, how much you need to be to join the orchestra and what must be at least 10 minutes. Yes, correct, Mama. So, Mega, have you finished me? Okay. Yes, I got it. To the orchestra help. It can be who can. For the second question, it has to be like who can join the orchestra, right? Because you don't need to use the passive form for that question. ဟုတ်တယ်မလား။သမီးတို့ကျွန်တော် active sense ပဲဟုတ်တယ်နော်။ဒါဆိုရင်ကျတော့ who can join the orchestra so is enough နော်။ One will be the international tour take place. Who are the participants and what is the thing that contestant need to do for the audition? Okay, correct. So let's move to number 3. So did you get the idea for number 3 to answer the questions? Yeah, idea get that. So the first one is why do you think the audition recording needs to be at least 10 minutes long? So why is that? ဘာဖြစ်လို့လုပ်ထင်လဲ because they need to know how long the participant can play because the orchestra playing will be like really long. Okay, so that is Julie's answer, right? So is there any more different opinions or more ideas? What have you got for number 1 to me? 10 minutes ကအရန်လည်းမနေဘူးရန်လည်းမများဘူး So you mean that is the proper time to show off their talents like that, right? Okay, so how about Megava? How do you think? I think it is to test the applicant abilities about the instruments. Okay, so you combine Jolie's and one answer, right? Okay. So yes, actually 10 minutes is a proper time to show off their talents, right? It's not too much and it's not like too little like that, right? So 10 minutes is a proper time. So that is why. Okay. So how about number 2? Why do you think the applicants have to send video and not just a sound recording? So how do you think that one? to sure that he is playing To make They sure might that fake it. yes. So to make sure that that person actually is playing that instrument, right? It's not fake one. Yes, correct. So how about number 3? Why do you think the orchestra might consider accepting musicians under the age of 14? So they said that according to the test, although the age limitation is between 14 and 28, there may be some exceptional case that they have to consider, right? So why is that? Because of the talents. But if they Yeah. is that
If they can show off too much, there may be like some exceptional cases like that. If they are too talented, right, they have to consider for that one, even though they are not 14 yet, right? So they can be anything like that, right? So yes, correct. If you are a genius, they will take into account of you, even though you are not 14. Okay. So the last one, why do you think musicians apply to play in the West Eastern Divan Orchestra? So is there any reason that they have to take this one like that? How do you think? What people apply လုပ်တင်တာလဲဒီရဲ့ orchestra team မှာဘာဖြစ်လို့ musician တွေ try နေတယ်လို့ထင်လဲ yes because they accept everyone under the age limitation. Okay, so you mean that everyone can show off their talents, right? Yes. Whoever you are. Yes. And is there any more reason? Is there any more reason? Amika, how do you think? Or just the same opinion with Julie? That's it? ဒါပဲလား ဒါပဲ Yes, that is a great opportunity to show off their talents, right? So they will have an opportunity to be at the top of the musician or whatever it is, right? So that is really a great opportunity. So that is a must, right? They should join that one. They can show off their ability like that, right? Yes. Okay. So shall we move to another reading test on page number 33? So there is another short reading test, right? So read the advertisement. So there is also the advertisement for a new U orchestra. So how is the orchestra different from the West Eastern Divan Orchestra? You have to find the difference between the two advertisements. So scan this one and tell me what are the differences between the two advertisements. Now. Of course now, to me. That's really short. တော်တော်လေးကိုသမီးကလည်းခုပြောမှာပေါ့။သူစဉ်းစားနေ ဟုတ်ကျအခုပြောမှာလားလို့ဖတ်ပြီးမှပြောမှာ ဖတ်ပြီးပြောမှာပေါ့သမီးမဖတ်ဘယ်မှာသမီး let's စားနေပြီသူဘိုက်စားနေပြီနည်းကြီးอ่ะသူငါဘိုက်မင်းတော့မသိဘူး So what are the differences? line. We have the differences. In the West Eastern Divan Orchestra, they say the participants should be between 14 to 28, but here it's between 13 and 21. So the age limitation, right? The age limitation will be the first difference. So is there any more differences? And the recording time.
and the recording time. And is there any more? Is there any more difference? So the recording time, the duration, right? The duration and the age limitation, and is there any more differences? Four instruments. Yes. You have to play at least 2 contrasting pieces လို့ပြောထားတယ်။ So 2နေတဲ့ဟာမျိုးမဟုတ်ဘူးဟုတ်တယ်နော်။ 2နေတဲ့ဟာမျိုးမဟုတ်ဘဲထားဆို wind instrument တစ်ခုဒါ string instrument တစ်ခုနှစ်ခုလောက်တော့အနည်းဆုံးတီးခတ်ပြနိုင်ရမယ်လို့ပြောထားတာ။ဒါဟိုထဲမှာကျတော့မပါဘူးဟုတ်တယ်နော်။ So at least you have to play 2 contrasting pieces. And is there any more difference? နောက်တစ်ချက်ရှိသေးသလိုပဲ ဟုတ်လားအချက်ရှိသေးသလိုပဲ Is it the duration of the tour? The duration and plus you can go in person for the audition, right? For this one. For the first one, you just have to send the video that you're playing the instrument. But for this one, you have 2 options, right? So you can go in person for the audition or you can also send the video. So there is 2 options for the audition, right? So that can also be one of the difference. So we have found out like 4 differences, right? Age limitation and the duration, and then like 2 differences for the audition style, right? So altogether 4 differences we can found out, right? ရလားရှင့် Yeah, no, okay. Okay, အဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့နောက်ထပ် vocab လေးသွားကြည့်အောင် Okay, before doing yeah, so before doing this one, are you familiar with this instruments in the orchestra? Familiar ဖြစ်လားဒီ instruments တွေနဲ့မဖြစ်ဘူးမဖြစ်ပေမဲ့ရမ်းကြည့်ကြည့်အောင်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်သေချာကတော့ string instrument ရဲ့ဒီဒါဗာလဲ woodwind instrument တွေရဲ့ percussion ရဲ့ကို꿰တယ်ဟုတ်တယ်နော်ရောမှာ woodwind နဲ့ brass ပဲရောမှာဆိုတော့တစ်ချက်တော့ဖြည့်ကြည့်ကြည့်အောင်နော်အဲ့ string ကကျတော့ကြိုးတက်တူရီယာတွေအကုန်လုံး woodwind နဲ့ brass ကကျတော့လေမုတ်တူရီယာတွေနော် percussion ကကျတော့ drum တို့ဟာမျိုးတွေနော်အဲ့တော့ तू ကအပေါ်က instruments ဆိုတဲ့ vocab တွေကို तू အကုန်လုံးအောက်မှာ category ထဲမှာပြန်ထည့်ရတာ string ဆိုရင် string instrument က harp ကိုပြထားတယ်ဟုတ်တယ်နော်
okay. So violin, String. violin, yes, string never bomb, not violin. And how about viola? String. String. How about cello? String. String. String instrument, correct. How about double bass? String. String, yes. How about harp? And it's another string, right? So how about flute? Woodwind. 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 How about oboe? Woodwind. Woodwind. Clarinet. Woodwind. Woodwind. Basson. Woodwind. Woodwind. Horn. Brass. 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 Trumpet. Brass. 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 Trombone. Brass. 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 Tuba. Brass. Brass. Drums. Percussion. Percussion. မှန်သားပဲယူတော့အဲ့ဆိုရင်သိရနေတူပဲ wheelchair ရှားလိုက်တဲ့အဲ့ violin ရဲ့ viola ရဲ့ set လို့အကုန်လုံးအဲ့ပုံ အ တွေ ကုန်ရှာပလိုက်တာရဲ့သူကဟိုတရောပဲတရောမှာဆိုတော့အမျိုးမျိုးပေါ့နော်အဲ့လို size လေးကြီးကွဲသွားတယ်ပြီးတော့သူအတန်နည်းနည်းကွဲမှာပေါ့အဲ့နော်အဲ့ကျိုးတက်တူရတယ်နောက်ဆို woodwind နဲ့ brass ကကြောင့် lemon တူရမှာကြောင့်နောက် brass ကတော့ chain နဲ့လုပ်ထားတဲ့ဟာကိုပြောတာ chain နဲ့လုပ်ထားတဲ့ဟာကိုကျတော့ brass တူရတယ်မှာထည့်လိုက်တာနှစ်ခုလုံးကတော့ကျတော့ lemon တူရတယ်ကြီးပဲနော် okay ဒါဆိုရင် speaking about work in small groups and you have been asked to be on an interview panel of the new National Youth Orchestra, blah, blah, blah. I want to skip that one. အဲ့ဒါတစ်ချက်ကြော်လိုက်လို့ရမှာရလားကြော်လို့ရရနော်ဒီမှာကြော်လိုက်တာဆို Yes. မဝမ်းတဲ့နေမှာဆိုလို့ယူလို့ကြည်ရတယ်နည်းဝမ်းတဲ့နေရပုံများပေါက်နေလားလို့ဟဲ့ကြော်လိုက်ပြီပြောချင်ပါတယ်ဆိုတော့ဖြစ်နေပါအဲ့တော့ စစ်ကြော်လိုက်လောက်လာတာဆိုရင်အဲ့တော့စစ်ကြော်လိုက်တော့7မှာကြော်လိုက်ရပါပေါ့နော်အတူအဲ့တော့8ကကြတော့ find out about one of the instruments mentioned in your completed chart and write a short informative paragraph for a reference book include the following what does it come from which sections of the orchestra does it belong to ဆိုတော့လေဒါလေးရောလုပ်မယ်ကြော် writing လေးyou can choose one of the instruments here and you have to write a short paragraph based on these questions. So you can use Google as a reference, whatever. So, အဲ့တော့ဒါလေးရေးလိုက်မယ်။ဘယ်လိုပဲပြောဆိုရင် information အနည်းဆုံးဒီ tutorial နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ knowledge တွေတခုတော့ရသွားတာပေါ့။ဟုတ်ပြီနော်။အဲ့တော့ you can use Google for the information based on the questions, but use your own language, no? Don't copy everything from Google. I mean, you can get the information from the Google and transform it into your own words, okay? So ဒါလေးကျွန်တော်ရေးပြဟုတ် second question ကဘယ်လိုဖြေရမှာ which which section session of the ဆိုတာလေ base session မှာပါလဲ string instrument လား woodwind လား brass လားအဲ့ဒါကိုပြောချင်တာ which were the first ones made when were the first one made and what it is made of and how big is it and how are there different kinds and are there any famous performer of these instruments so you just have to write a short informative paragraph okay B1 so September everyone နဲ့ပို့ပေးမယ် so your classmate can also get the information about that instrument okay so everyone နဲ့ပို့ပေးပါ so what is number 8 now So like what if our like choices are the same? yeah so Julie which one do you want to choose ချေပဲရွေးလိုက်ပါချေ တစ်ချက်ပဲရွေးပေးလိုက်ပါ okay ဒါဆိုလို့ရှိရင်တစ်ခုစီချက်ပါလဲ3ယောက်ပဲရှိရဆို session ခွဲပေးလိုက်မယ်Julie က string တဲ့တစ်ခုရွေးပေးနောက် Megapa က woodwind တဲ့တစ်ခုရွေးပေးဒါဆိုရင် win က brass တဲ့တစ်ခုရွေးပေးချင်နော် brass မှာလား brass brass မှာလားလို့ percussion လို့ okay percussion အဲ့တော့ဝါကြိုက်တဲ့တစ်ခုနှစ်ခုရတစ်ခုရနော် percussion ကယူဒီဟာတော့ရှားရနဲ့ခတ်သွားမလားလို့ but it's okay ရှိတော့ရှိမှာနော် information တော့ရှိမှာ
Nora, you just joined now, right? Nora, we are doing number 6 သမီး number 6 လေးလုပ်နေရနော် number 6ကလေကျွန်တော်ချက်ကြည့်တဲ့ instrument တစ်ခုကိုယူပြီးတော့မှ affirmative test လေးရေးပေးရမှာ based on these questions ဒီ questions တွေပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှနော် ဟုတ်ကဲ့
Okay. Got it, Wenwa and Julie. Burmese drum, right? Right, Wenwa? Yeah. And how do you pronounce that in Burmese? အများကြီးရှိရလေချေဟိုဖုံးလို့ပြောရမယ်လို့ရှိ6လုံးပတ်ဆိုပြီးတော့ဟိုလိုဒီလိုထိရတယ်ရှိ That is also a percussion because I'm not sure. I think so. So that is it a ရေးလိုက် Burmese ပြီးပါ drum? ချေပါကားရှင်းမတော့ Okay. Taiwan ကိုပြောရလားသမီး ဆိုင်းဝိုင်းမှာတီးတဲ့ဟာချေ ဒီလိုပက်ပက်လေတီးရဟာဟုတ် Yeah တယ်မ yeah လား yeah. အဲ့ percussion နဲ့ပါလား ဆိုင်းဝိုင်းမှာချေအများကြီးရှိရတယ်ဟိုလိုမှုတ် Yes တာ ဟုတ်တယ် sign ဝိုင်းမှာအများကြီးရှိရဟုတ်တယ် So Burmese orchestra ပေါ့နော်ဆိုလို့ Okay. ဘယ်ချေ Burmese orchestra နဲ့အဲ့နိုင်ငံခြားတွေက orchestra နဲ့တော်တော်မစင်ဘူးနော်တော်တော်ပွဲတယ်လို့ပြောတာ မတူဘူးလေဟုတ်တယ်မလားမတူသူတို့ရဲ့ class နဲ့ class နဲ့မတူဘူးလေနော် because we have our own tradition so they are really different from each other ပြောအဲ့ခတ်မယ်ထင်တယ်6လုံးပတ်လို့12လုံးပတ်လို့အများကြီးပဲ ပက်လေဟုတ်ပါ yes ခက်မှာပေါ့right ဗမာကလည်းခတ် ခက်တယ်ဟုတ်တယ်အမှန်တော့ခက်တယ်မမကလည်းလေ တက်တွေပါကျိုးသွားပါတော့ကြောင်း ကျွန်တော်ဘယ်တော့မှမကခဲ့ပါဘူး မကခဲ့ပါแต่ခဏကိုတောက်နေလဲဆိုတော့ကောက်တယ်ဒါပေမဲ့အကကတော့များသောအားဖြင့် flexible ခဏကို flexible ဖြစ်တော့မှဘယ်လိုကမျိုးမဆိုနောက်တိုင်းကပဲဖြစ်ဖြစ်ဘာမစ်မြန်မာအကပဲဖြစ်ခဏကို flexible ဖြစ်တော့မှကလို့ရတက်နောက်ရင်မကလို့မရ တူမတူရဇွန်ဘာလို့ပါဆိုလို့ဒီဟာဟိုအင်ကြီးကိုလို့တွန်လိုက်ဒီဟာဟိုလိုပြောင်းလိုက်နဲ့ခါကြောင်းမှာတော့ခါလုပ်ဘူး ပထမဆုံးတစ်ခါအဲ့ဟာဆိုလောက်တော့ဦးလို့ထွက်ပြီးဆိုပြီးတော့ထွက်လာမနိုင်တော့ လက်ရှုပ်လိုက်တာ Good Okay မိကပါNura ထွက်သွားပြန်တာနော် Okay ကဲဒါဆိုရင် information တွေရသွားပြီလား ချက်မေးကပါဟာတပည့်တို့မတွေ့ရအောင် မိကပါတော့တချို့ direct message နဲ့ပို့လာတမီ everyone နဲ့ပြန်ပြောင်းပို့ပြလို့ရလားချက် Oh, sorry. သူက flute ကိုရွေးထားတယ် boot wind ဆို So can you see now? flute ကတော့မှုတ်ဖြစ်တယ်ချေဒါပေမဲ့ဟိုလက်အပေါက်လေးပဲမပိတ် အကြီးကြီးအောင်ဟုတ်လား ဟုတ်ဆိုရင်ဒါကြောင့်မှုတ်လိုက်တာရတယ်လေအရန်ကျွမ်းနေတာ အဲ့တိုင်းမဟုတ်လိုက်ဘလို့တန်စင်ကထွက်လာမယ်သူအဲ့အပေါက်လေးတွေနဲ့တန်စင်သွားတာဆိုတဲ့အခါကျတော့အဲ့အပေါက်ဘုံကယူနောက်ပြီနော် ချက်ဟာ၄တန်းတော့လာလို့ဒီနောက်ဆုံးတက်ခဲ့ရ၄တန်းဆိုတော့၄တန်းတော့နဲ့တွေ့တင်ခဲ့ရလက်တွေကမရအောင်ညမကလည်းဆီယမကိုယ်တိုင်ကလည်းရှုပ်ရှက်ခံစားဟိုနားအောင်ထားဒီနားအောင်ထားသူကိုယ်တိုင်ကရောအဲ့ကလေးတွေကပုံစံ 6ပေါက်ရှိရဟုတ်တယ်မလားအပေါက်6ပေါက်လေကျတော့ဒီ3ပေါက်3ပေါက်နေတာ ဒီတဲ့အချိန်နဲ့ကာရအချိန်ကတင်းချတင်ပါတယ် တင်ချတော့ Hey, it's Luga who are Dore before our yard. ဒိုရီမီဖာတော့မရဒီဆိုရင်တော့ဆက်ရတယ်ဒီဆက်ကဟိုကတော့တန်ခါတဲ့တော့ကပင်ခါထဲမှာပါတာပလွေမဟုတ်ပါဆိုတော့အဲ့ flute ကသူက3ပေါက်3မှာဟာတော့ဒိုရီမီဖာဆိုလာတီဒိုလာအဲ့ဥစ္စာနဲ့ မိုင်းတွေရှယ်ပြီးခံ ပင်ခါကျကလေးတွေ9တန်းဆိုကလေးတွေဆိုတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီဟိုပလွေပဲပါတာပေါ့နော်ကျန်တဲ့အကြီးတန်းတွေပါရအရှိကလာဆုံးတွေပါရတော့ကျိုင်းကန်တွေပါရလောက်ရတာပေါ့ drum တီးရကြောင်းလည်းခဏကိုတောင်းတဲ့လူတွေတီးရဆိုတော့လို့မျိုး နောက်နှစ်တွေတော့ရှယ်မပါဘူးလား ကျမ9ရက်စာကြောင်းပြောင်းလိုက်တာနောက်ကြောင်းမှာအဲ့ဖွယ်မရှိဘူး ကျန်ငယ်တော့ချစ်ဖို့ကောင်းလို့ပေါ့
ကျုပ်တကယ်ကမြင်ကဆရာကောင်းတယ် ကျဲလာတော့တမီးရောလမ်းလျှောက်တဲ့ဟိုဟာထဲမှာရှောက်ပြေးပြီးတော့ပြုတ်ကြကောင်းတဲ့ထီအမေတော့ယူပြီးတော့ထင် တော်သေးအောင် Okay ကဲဒါဆိုရင်ဖတ်ပြီးသားရေဆိုရင်ကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ကူမယ်နော်အဲ့တော့နောက်ထပ်သမျက်နာပေါ့နော်အဲ့ that is the sound of music မှာမှာသွားလေ brief histories of recorded sound မှာကျွန်တော်ဆက်ဆက် recorded sound ကနေပြီးတော့ present ထိကိုသွားလေ timeline လေးနဲ့ရေးထားပေးရ so you can see the timeline here ဒါ information များတဲ့ဆိုတော့ timeline တော့ကျွန်တော်များသောအားဖြင့် horizontal နဲ့သုံးတာများပြီမဲ့ဒီကောင် vertical နဲ့သုံးထားပါဆိုတော့ there is so many information to put for the timeline ဆိုတော့ vertical နဲ့ပေးထားတယ်အဲ့တော့ the sound of music မှာ is music better live or one it is recorded and why so which one you like the live version or the recorded version which one do you like to listen having fun ကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးเนาะ which one is better to listen For me, recorded. recorded too recorded and Mika how about you which one is better to Recorded. listen recorded alright so live က yes it is more fun ဟုတ်တယ်เนาะပို့ပြီးတော့ fun ပို့ဖြစ်ပေမဲ့ recorded ကပို့ပြီးတော့မှနားထောင်ရတာပို့ပြီးတော့ဘယ်လိုပြောမလဲပိုကောင်းတယ်ပေါ့ live တက်စားလို့ရှင် live ကကျတော့ sometimes it's too noisy right Life မှာဆိုရင်အတန်ကြီးပြ yes အတန်လေးပြတာတော့ပြီးရခါကျတော့ဘေးနားက noise တွေကိုလည်းရှိရပေါ့နော် live ကကျတော့ recorded ကျတော့အဲ့ဒါမရှိဘူးပေါ့နော် recorded လုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့လို့ so that is why people invented the recorded sound ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုတော့ဒီရဲ့ brief history of recorded sound တွေကိုဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးတော့ we will discuss the question here so the first question that we have to discuss is which piece of information in the timeline do you find most surprising and why ဘယ်အချက်ကကိုယ် surprise အဖြစ်စေတော့လဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တစ်ချက်လောက်တော့ပြောပြရမှာနော်တစ်ချက်မှအံ့ဩစရာမရှိလို့တော့မပြောရတော့ because this is kind of like miracle right to invent the recorded sound so you have to find some one information that surprised you the most and you have to get reason why that surprised you okay ရှိလဲရှိအောင်ပြောရမှာ အဲ့တော့ရှိကိုရှိမှာလို့ကျတော့ပြောလိုက်တဲ့အတန်ကို recorded လုပ်ပြီးတော့မှပြန်ဖွင့်လို့ရတယ်ဆိုတော့ဒါရက်တော့အံ့ဩကောင်းတယ်လို့မထင်ဘူးလားမထင်ဘူးလား တီထွင်ပေးသွားဆိုတီထွင်ပေးသားဆို3နိုင်အောင်ပါ တောင်းလိုက်ရုံပဲကျမတို့ဘာမှအံ့ဩစရာအကြောင်းမရှိဘူးပေါ့အဲ့လိုမျိုး
ဒီ line ကြပါလို့ sorry line ကချိတ်ထားတာပြုတ်သွားတာပြုတ်သွားပြီးတော့ပြန်ရှာတော့ wifi ကမတွေ့တော့လို့အဲ့ဒါကြောင့်ကဲဖတ်ပြီးသွားပြီလားရှင် So Julie, tell me, which one surprised you the most? And why? I would say it's in 1982. The first CD player was launched in Japan. I thought it was in like America. Oh, The fact that it was in Asia was really okay. That is why. Okay, so how about Winwa? There is nothing. Like I can't pronounce his name, but Uh-huh. like he traced the shape of sound waves on smoke, like and paper or glass or glass. Sorry. So it can, like as for me, I can't imagine to do that. So that information is the most surprising one for you, right? Yeah. And that happened in which Eight- year, the me? 57. 1857. Okay. Phonograph, right? D. Martin Valley, right? Okay. So that information surprised you the most. So how about Megaba, the me? Megaba. I was surprised that the technology changes in only 100 years. Oh, you saw all about the timeline there, right? Yes, yeah. 1857 to 2000. 2000, yes. So is that a short time or short duration for you? For all these things to happen? No, You mean that's too much to take like 100 years? but it was, I think it's short. It's short. It has to be like that, right? Yeah, it's quite short. So that's all happened within 100 years. Okay. So, Nora, တမီးခုမှပြန် join လာလား? Nora, are you there, တမီး? Nora, are you there? Okay. So for number 2, with a partner, answer the following questions. So there is 2 questions that we have to discuss. So what is stereo sound? So what is stereo sound? How will you give the answer to me? What is stereo sound? Stereo sound ဆိုတာဘယ်လိုဟာမျိုးပြောလဲ? There is a definition of the stereo sound in the timeline, right? What is that? Stereo sound give a wider field of sound. Yes, it can give you a wider field of sound. That is a stereo sound, correct. So how about what are talking books? Talking books are ဘာကြီးလဲ? မြင်ရောမြင်ဘူးလား? Have you ever seen this before? A talking book? Is it like audiobooks? Yeah, it's a kind of like audiobook, correct. So it is invented for especially for the blind people who can see the words like that, right? So yes, the talking book is kind of like recorded sound of the book, right? Okay. So for number 3, speaking, choose 3 items from the timeline to illustrate in small group, discuss and give your reason for your choices, whatever. I will skip this one too. So အဆင်ပြေလားမသိဘူးကြော်တာရမ်းများနေလားမသိဘူးเนาะဆရာမကြော်တာများနေလည်းပြောပေးဦးเนาะတစ်ချက်ရမ်းကြော်တယ်ဆိုပြီးတော့လေ 姐，我买了看了第一遍了，姐。你咋讲？အေးကြာကုန်မျိုးလေရမ်းနေဝမ်းနေတစ်ချက်ရမ်းနေကြော်တာပဲဟဲ့လား Okay အဲ့တော့အဓိကပြောချင်တာ grammar points ပါရှင် grammar points က use English မှာအမှန်တော့ကျွန်တော်ငယ်ငယ်လေးကသိထားပြတယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုခွဲပြီးမသိရပဲရှိတယ်အဲ့တော့ question words as a subject and question words as an object အဲ့တော့ question words ဒီ subject နေရာမှာရှိရတနည်းအားဖြင့်ကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့အဖြစ်ဒီ subject ဖြစ်နေရမယ် and object question ဆိုတာက question words ဒီ object နေရာမှာရှိရဒါမှမဟုတ်သူလိုချင်တဲ့အဖြစ်ဒီ object ဖြစ်နေတဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့ဒါကျွန်တော် subject question နဲ့ object question ဆိုတော့နှစ်ပိုင်းခွဲလိုက်တာအဲ့တော့ဘာကွာလဲဆိုတော့
question words as a subject ဆိုရင်သူကဘာမလို့လို့ပြောထားတာလဲ auxiliary verb auxiliary verb မလို့လို့ပြောတာတနည်းအားဖြင့်သူ auxiliary ကို helping verb လို့လည်းအလွယ်ခေါ်ကြတယ်ဟုတ်တယ်နော်အခုကရိယာပါတော့ auxiliary မလို့ဘူးဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် object ကြလို့ရှိရင်ဘာလို့တော့မလဲ helping verb helping verb တနည်းအားဖြင့် auxiliary verb လို့လည်းပြောချင်တာဒါဆိုရင် tell me what are auxiliary verb auxiliary verb တွေကဘယ်ကောင်တွေကို auxiliary verb လို့ခေါ်ရလဲ to dress do တို့ dash တို့ did တို့တော့ပေးထားတယ်ဒါဆိုရင်တခြား auxiliary တွေအောင် do dash တွေသုံးလုံးပဲရှိရတာမဟုတ်ဘူးတခြား auxiliary ဘယ်ကောင်တွေရှိသေးလဲ share will be shall တို့ will တို့ဆိုရင်အဲ့ဆိုဘယ်အုပ်စုတစ်ခုလုံးပါသွားပြီလဲ model moral တစ်ခုလုံးပါသွား yes အဲ့တော့ moral auxiliary အကုန်လုံးပါသွားပြီနော်ဆိုတော့ auxiliary မှာနှစ်မျိုးခွဲထားတယ်ဟုတ်တယ် moral auxiliary နဲ့နောက်ထပ်တစ်ခုကဘာ auxiliary လဲဒီလားမသိဘူး primary auxiliary နဲ့ moral auxiliary ဆိုနှစ်မျိုးခွဲထားတယ်အဲ့တော့ moral auxiliary တော့ရှင်းတယ် moral verb အကုန်လုံးကိုကျွန်တော် moral auxiliary လို့ခေါ်တာဆို moral တွေပြောမှမရှုံးဘယ်နှလုံးရှိလဲ can could shall should will would may might well yes can could shall should will would may might might တချို့တော့လဲ will shall can may would should could might လို့မှတ်တယ်နော်အဲ့တော့အဲ့ moral တွေအကုန်လုံးက moral auxiliary မှာပါပြီးတော့မှနောက်ထပ်တစ်ခုက primary auxiliary primary auxiliary ရဲ့မှာဆိုဘယ်ကောင်းနေပါအောင်လဲ do တို့ dash တို့ did တို့ဆိုရင် verb to do ပါမယ် verb to do ပါမယ်ပြီးတော့နောက်ထပ် verb to have ပါမယ်နောက်ပြီးကြ verb to be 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 ပါမယ် yes အဲ့တော့ am is our words where has have had do dash did ဒီကောင်တွေကကြတော့ကျွန်တော် primary auxiliary ဖြစ်ပြီးတော့မှဟိုကောင်တွေက moral auxiliary ဒါဆိုရင်ဘယ်လို auxiliary မျိုးပဲဖြစ်ဖြစ် question words as a subject ဆိုရင် we don't need an auxiliary verb there ဟုတ်ပြီနော် to make the question လုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော် auxiliary မလိုဘူး object question ဆိုရင်ကျတော့ question လုပ်တဲ့အခါမှာ question sentence ရေးတဲ့အခါမှာ auxiliary လိုရလို့ပြောချင်တာ okay ဒါဆိုကျွန်တော် sentence example sentence တွေကြည့်အောင် who invented the gramophone who invented အဲ့တော့ငယ်တော့ကတကယ် who နဲ့မေးလို့ရှိရင်အနောက်က do you does it လိုက်စရာမလိုဘူးလို့ပြောထားတာเนาะတန်းပြီးတော့ verb ကလိုက်လို့ရတယ်လို့ပြောချင်တယ်ဒါဆိုရင် who invented the gramophone ဆိုရင်ဘယ်သူကတီထွင်ခဲ့တာလဲဆိုရင်ဒါကျွန်တော် subject ကိုလိုချင်တဲ့ question subject question ဟုတ်တယ်เนาะဒါဆိုကျွန်တော် auxiliary မလိုဘူးဒီဘက်က question words as an object မှာကျတော့ who do you associate with the invention of the sound recording ဒါဆိုရင်သူလိုချင်တဲ့အဖြေကျတော့ object ကိုဘသူနဲ့သွားပြီး associate ဖြစ်လဲလို့ပြောချင်တာဟုတ်ပြီနော် sound recording invention of sound recording ကိုစဉ်းစားလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘသူကို associate ဖြစ်လဲလို့ပြောချင်တာဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒါ object ကိုလိုချင်တာအဲ့တော့ subject question နဲ့ object question ကွဲမလားကွဲရင် for လုပ်မယ်အဲ့ဒါ for write question using the prompts and then answer them. So first you have to make questions. So you have to decide whether they are subject question or object question. ဟုတ်ပြီနော် subject နဲ့ object လာရင်ခွဲမယ်အဲ့တော့ subject ဆိုရင် auxiliary မလိုဘဲနဲ့ question ရေးမယ် object ဆိုရင် auxiliary ထည့်ပေးမယ် and then you have to find the answer from the test at the same time. So we'll do number 4 and after that we'll check the answers together, okay?
So have you finished? ပြီးသွားပြီလားရှင်ဝင်းဝါထွက်သွားတာလားခဏလေးပြန်ဆောင်ကြည့်လိုက်နော်တို့မီးပြတ်သွားလားမသိဘူး Okay, so let's check the answer. So tell me, the question sentence for number 1. Is that a subject question or an object question? Which song did Madhavali record in 1860s? Sorry, is that a subject question or object question? Object. Yes, object question. So tell me the whole, the full question sentence. Which song did the Madhavali Valley in record in 1860, right? Yes, correct. Which song did, so we need an auxiliary there, right? Because that is an object question. So tell me, what is the answer for that question? Pay attention, eh? Oclé de la Lune. နာမည်ရရန်ထူးဆန်းတဲ့စမပြေ Ukulele la lung, yes, correct. Ukulele la lung. Okay, so how about number 2? Is that an object question or a subject question? Subject. Subject question. So tell me the full sentence of the question. Who invented the gramophone? Yes, who invented the gramophone? So who is that? Dulantia. Emily Berliner. Emily Berliner, correct, yes. Emily Berliner invented the gramophone. So that is the answer for question number 2. So how about number 3? Is it a subject question or an object question? Subject. Subject question. Okay, so tell me the whole sentence of number 3. Who made over 1 million pounds from his recording? No, I mean number 3, Julie. Is that a subject question or an object question? Object. Subject. Oh. Object. Object. Object မလားဟုတ်တယ်မလား1888မှာ Emily Berliner ကဘာကိုစသုံးခဲ့တာလဲလို့ပြောချင်တာဘာကိုဆိုတာဒီဆိုတော့ object ကြီးဟုတ်တယ်နော် subject မဟုတ်ဘူးဒါဆိုရင် tell me the whole sentence for number 3. What did Emily Berliner begin to use in 1888? Okay, so what did she begin to use? Which one? Number 3. ဘာကိုစသုံးခဲ့တာလဲ Flat disc. Flat disc, yes, correct. A flat disc. Began to use the flat disc to build habitat. Okay, so how about number 4? Is that a subject question or an object question? Subject. Subject question, yes. So tell me the whole sentence of number 4. Who made over 1 million pounds from his recording. recording? So who is that? ဘယ်သူလဲ Enrico Caruso. Enrico Caruso, yes, Italian opera singer Enrico Caruso can make, right? 1 million pound, right? Yes, 1 million pounds for his recording, correct. So how about 6? Is it a subject question or an object question? Subject.
Subject question, yes, correct. So tell me the whole sentence of that, number 5. What changed the way people heard sound in the Sound in the cinema? cinema. Yes, correct. So what changed the way people heard sound in the cinema? What is the answer? Studio sound. Correct. A stereo sound, right? A stereo sound which can give a wider field of sound change, right? The way people heard sound in the cinema. So how about 6? Is that a subject question or an object question? Subject. Subject. Yes, correct. Subject. So tell me the whole sentence of number 6. Which material became the standard for making records? Yes, which material became the standard for making records? So which material is that for number 6? Vinyl. Vinyl, yes, correct. This one, right? Vinyl was used for making the records. So yes, that is vinyl. And how about the last one? Is it a subject question or an object question? Subject. Subject ဟုတ်တယ်ဘယ်အရာကဟုတ်တယ်နော်1998မှာ market ထဲကိုစဝင်လာတယ်လို့ပြောချင်တာဒါဆိုလို့ရှိရင် subject question. So tell me the whole sentence of number 7. What came onto the market in 1998? 1998. What came onto the market in 1998? Correct. Julie, you are asked when 10 မှာကြာမရှယ်သူ you ဒီ battery ပြောင်းဖို့လည်းမမေ့ you က somewhere ကြာမှရှယ်တာsomewhere ကြာမှ scale ထုတ်ပြကျအဲ့ဒီတန်လေးကိုနားထောင်နေရနော် subject question ဆိုလို့ရှိရင် battery ပြောင်းမပြောင်းဆိုပြောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်နားကြာမှမှားလဲဆို somewhere ကြာမှမှားတာ okay သိပါပြီ so what come yeah ဒီမှာကျတော့စာရွက်ကြီးနေဆိုတော့တန်းမျိုးဟိုဖြစ်တယ်ဟိုမှာကျတော့ mouse သုံးပြီးလောက်ရတာဆိုပြန်စစ်ဖို့အရင်ခက် okay လောနဲ့ဖြစ်ရ လောမလောနဲ့လေသမီးရလဲအချိန်လောက်ပါတယ်လောဆရာမမရှိအေးစိတ်ကောက်ဖြေလေဟုတ်တယ်မလားလောလို့လည်းနံပါတ်တွေကြောအောင်လားဟုတ်တယ်နော်ကဲဒါဆိုရင်ဘယ်ဟာကဝင်လာလဲဈေးကွက်ထဲကို1998မှာ MP3 player yes ဟုတ်တယ်နော် MP3 player အဲ့တော့ media portable media player အတူကောင်းဆိုရင်ကျွန်တော် MP3 ဟုတ်တယ်နော် MP3 ဝင်လာတယ်1998မှာ Euro ခေတ်မှာ MP3 မသုံးလိုက်ရအောင်နဲ့တူတယ်မသုံးရတော့เนาะ Euro ဖုန်းနေနေပဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ MP3 MP4 ကဖုန်းလေးမတိုင်ခင်မှာတော့အဲ့ဒါလေးနဲ့တည်ကြတာပေါ့ကွယ်เนาะအားလေးနဲ့ဟုတ်ကြတာပေါ့2000လောက်မှာလေဒီမှာကျတော့ Okay ဒါဆိုရင် number 5 project ကလေအဲ့ဒါကအိမ်စာပေးချင်တာဒီလားဒါလေးကတော့အိမ်စာလေးအဲ့တော့အိမ်စာဆိုတော့ဒီချက်1000နေတော့မယူသေးပါဘူးဆိုတော့အမြင်တစ်ပတ်ပေးရတော့တစ်ပတ်တော့ပေးမယ်เนาะအဲ့တော့တစ်ပတ်ဆိုတော့နောက်တစ်ပတ်အင်္ဂါနေ့မှတင်ပေးဆိုတော့ right timeline နဲ့ရေးရမှာအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီကောင်းကို example summer test အနေနဲ့ယူပြီးတော့မှပြန်ရေးပေးရမှာအဲ့တော့ summer test ကကြတော့ the history of the recorded sound ဟုတ်ပြီနော် recorded sound ကိုဆက်စချင်းစပေါ်တဲ့အချိန်ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီ present day အထိ permanent ဖြစ်တဲ့ year လေးကိုဆွဲထုတ်ပြီးတော့မှရေးလိုက်တာဟုတ်နော် present 2000 to the present ဆိုတော့အဲ့တိုင်းရေးထားတာဆိုတော့အဲ့ကောင်နမူနာယူပြီးကျွန်တော်ဘယ်ကောင်းရဲ့ history ကိုရေးခိုင်းတာလဲဆိုတော့ the history of cinema ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် the history of television နှစ်ခုတည်းကတစ်ခုကြိုက်တာရွေးလို့ရတယ် history of cinema ရေးခြင်းရေးဒါမှမဟုတ် history of television ရေးခြင်းရေးဟုတ်ပြီနော်နှစ်ခုတည်းကတစ်ခုပဲနော်နှစ်ခုလုံးရေးကြမလို့အဲ့တော့နှစ်ခုတည်းတစ်ခုကိုရွေးပြီးတဲ့အခါမှာ you have to write with a timeline so you have to use the timeline there အဲ့တော့ vertical နဲ့ပဲတွားပြီးမယ်ကျော်နော် using a brief history of recording sound as a model ဒီကောင် model အနေနဲ့ထားပြီးတော့မှကျွန်တော်ဒီဟာကိုရေးပြီးတော့မယ်အဲ့ဆက်စချင်းထားတော့ cinema ဆိုတဲ့ cinema ဆက်စချင်းစပေါ်တဲ့အချိန်ကနေခုလက်ရှိဟုတ်ပြီနော်ကျွန်တော် like 5D လောက်ရတဲ့အထိပေါ့ present day ဒီကတခါလေးဆွဲချမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော် TV ဆိုလဲအဲ့တိုင်းပဲဟိုးရှင်းက TV ကနေခုနောက်ပိုင်း flat TV smart TV အထိအကုန်လုံးဆွဲချမယ်အဲ့မှာကျွန်တော်အရန်များနေလို့ရှင်ခုနှစ်တည်းအရန်ကြီးတွားထနေရဆိုလို့ရှင်တော့ကျွန်တော်ခုနပြောပြမယ်အရေးကြီးရဲ့ prominent ဖြစ်တဲ့ကောင်လေးတွေပဲဆွဲထုတ်ပြီးတော့ရေးပေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒါကတော့အင်စာပါအဲ့တော့find these time expression in the text and try to use them in your own timeline ဆိုတော့ဒီကောင်လေးပြန်သုံးလို့ရတယ်လို့ပြောကြတာသူက useful phrases တွေပေးထားတယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ as usual you can get the information from Google နဲ့ information ရှာလို့ရတယ် but transform them into your own language ဟုတ်ပြီနော် information ပဲယူမယ်နော်ကျွန်တော် language မယူဘူး information ယူပြီးတာနဲ့ timeline လေးဆွဲမယ်ဆွဲပြီးသားလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့ own language နဲ့ကိုယ့်အနေနဲ့ကိုယ် history of cinema ဒါမှမဟုတ် history of television နှစ်ခုရဲ့ကြိုက်တဲ့တစ်ခုကိုပဲရေးမယ်ရမလားရှင်so that is a homework အဲ့ဒါဝင်းဝါကြီးမရှိဝင်းဝါကြီးကိုပြောပြပါနော်ဝင်းဝါအိမ်စာပေးလိုက်ဆိုပတ်စံကြလည်းထပ်ပြီး remind လုပ်လိုက်ပါမယ်နော်
အဲ့တော့လိုပဲပြောယူရိုတောက်ကြစနေတင်းလာသမားရေးကြမှာဟုတ်တယ်မလားခုမရေးသေးဘူးမလားရေးသေးပါအောင်အဲ့တော့ရေးပြီးရနဲ့ခိုင်းလိုပဲတချို့တင်ပေးမှာပြီเนาะအဲ့တော့ဒါလေးကနောက်တစ်ပတ်အင်္ဂါမှာအင်္ဂါတင်ပေးပါ ကျွန်တော်ဘက်အင်္ဂါမဟုတ်ဘူးစောစောပြီးသွားရင်စောစောတင် အဲ့တော့ထက်လို့ရရဲ့ deadline ကိုပြောတာ deadline မတိုင်ခင်ကြိုက်တဲ့ရက်မှာထက်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့သင်္ကာနေတဲ့နောက်ကျဝိုင်းအကောင်လည်းမခံတော့စောရင်ရတယ်နောက်ကျရင်ပြရ Okay ကိုကတအားလေးစာကြိုးစားလို့ကွာရင်စောစောပြီးသွားရဆိုလည်းရတယ်ကြိုက်တဲ့စိတ်ထက်လိုက်နော်ကဲဒါဆိုရင်ဒီထိပြီးသွားနော်အိစာနဲ့ပတ်သက်ပြီးဗာမေးစရာရှိသေးလဲမရှိတော့ Okay မရှိတော့ဆိုရင်နောက်တစ်ခုပါကျတော့ခိုင်းရကျ fiction non fiction ပါဒီမှာကျတော့ autobiography လေးပဲမဖတ်တော့ပါဘူး number 1လေး discuss လုပ်ပြီးဆင်းနေမယ်နော်အဲ့ number 1လေးကnumber 1 read the text and who is Lennon and why do you think he has written an autobiography ဆိုတော့ကျွန်တော်တကောင်ကြီးကတော့ဖတ်ပြီးမှရေးရမှာဆိုတော့နောက်က question လေးပဲ discuss လုပ်တော့မယ် why do people write autobiography okay first what is autobiography What is autobiography? Dictionary ရိုက်နေကြလား What is that? What is autobiography? A book they read the mind. ကျိုးလေးတစ်ချက်ကိုတိုးလေးပြောနေရလားဒါမှမဟုတ်မပြောချင်ပြောချင်တယ်ပြောတာ ဟုတ်ချင် biography နဲ့ autobiography ကဘယ်တော့မှဆိုရောတယ် auto ပါလာပြီဆိုလို့ရှိရင် auto ကလေ yourself အဲ့တော့ auto ပါလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်တိုင်ရေးထုတ်ပတ်တယ် biography ဆိုထုတ်ပတ်တယ် auto ကကျတော့အဲ့ဒီကောင် prefix လေး the prefix service တစ်ခေါက်ရှင်းပူတယ်နော်ဟုတ်တယ်မလားyes အဲ့တော့ auto ဆိုရင်ကိုယ်တိုင်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးတက်ရတယ်အဲ့တော့ biography ဆိုရင်ကျတော့ရိုးရိုး biography အထုတ်ပတ်တယ်ပေါ့အဲ့တော့စာရေးဆရာတယောက်ကရေးထားတဲ့ဟာဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ကျတော့ biography ဆိုတော့သိကြတယ်သူ့ရဲ့အကြောင်းကိုဒီလူရဲ့အကြောင်းကိုထားတော့ for example like ဒီဟွာရဲ့အကြောင်းဒီလူတယောက်ရဲ့အကြောင်းကိုထားတော့ကျတော့လန်ဆိုရင်လန်ရဲ့အကြောင်းတခြားတယောက်ကရေးပေးထားတာဒါပေမဲ့တော့ autobiography လို့သုံးထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူဒီလန်ကိုယ်တိုင်ရေးထားတာဆိုတဲ့သဘောမျိုးပဲဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ why do people write autobiography ဘာဖြစ်လို့ရေးကြရလို့ထင်လဲဆိုတော့လူတွေကကိုယ့်ဟာနဲ့ကိုဘာလို့ကိုယ့်ရဲ့အထုပ်ပတ်ထီကိုဘာလို့ကိုယ့်ကိုရေးကြရလို့ထင်လဲသူတို့ memories တွေဖြတ်တန်းခဲ့ရတဲ့ဟာတွေတော့ပြောပြရှင် Okay, so they want to share their memories and their life experiences, right? Yes. They want to share with the people around the world. That is why they write autobiography. So is there any other reason that people write autobiography? တခြား reason ကိုရှိနိုင်သေးလား Sometimes they want to share their life experiences and there may be like some mistakes that they have come across, right? So people can avoid making the same mistakes just like them. So just to give the lessons like that, right? Or life lesson, life lesson and sometimes they just want to show off their success with other people like that, right? So that may be the reason that people write autobiography, right? So how about you guys? If you have a chance to write autobiography, will you do that? You mind? ရေးမယ်ဆိုတဲ့အဲ့ဒါစားတာပဲရှိတယ် Hey, autobiography ရေးနိုင်တဲ့အဆင့်ရောက်ပြီဆိုတော့ယူတို့ဒီတနေရာမှာရှိနေပြီလေကွာအဲ့တော့ကိုဖြတ်တန်းခဲ့ရတဲ့ဘွားအတွေ့အကြုံတွေကိုမ share ချင်ဘူးလား sharing မလုပ်ချင်ဘူးလား ကိုဟာကိုပဲတိတ်ဝင်ချင်ကိုမှသူများတွေမပြောဘူးရှက်လို့ Okay, nice reason. Okay, အဲ့တော့ဒီမှာကျတော့ find with the key ဆိုတော့လန်ထွက်လူယူသိလားသူသိလားမသိ ခု ဘူး မှမြင်ဘူးလားရီနေတဲ့ပုံကြီးရတယ်ကြောက်စရာ ဘာလို့လဲချောပါတော့မချောဘူးလား မချိုးပါဘူးချဲရတယ် No, I mean လေဟိုပြုတ်ဆိုတာမဟုတ်ဘူးလေဘယ်လိုပြောမလဲကြည့်ပြောရှုပြောရှိရပေါ့နော် like မရှိဘူးလားကြည့်ပြောရှုပြော မရှိချင်းကြီးချင်းနဲ့ရှိနေအဲ့လို post ပေးနေရလေကွယ်သူက okay အဲ့တော့သူ့ရဲ့အကြောင်းဆိုတော့ဖတ်ရမှာနောက်တောက်ကြနေကြဖတ်တော့မယ်နောက်အဲ့တော့ prologue လေးပဲပေးထားပါညီတို့အများကြီးဖတ်ကြရမလို့တော့ prologue လေးကိုမှသူကနည်းနည်းလေးပဲပေးထားတာဆိုတော့အဲ့လေးကိုဖတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ listening ထပ်ပါသေးတယ်နဲ့တူတယ်အဲ့ဒါလေးဆိုတော့တောက်ကြနေမှလုပ်တော့မယ်နော် Okay အဲ့ဆိုရင် I will stop right here for today so is there any question for today's lessons ရှိတော့ပါဘူး as usual မရှိဘူးနော် Okay so we'll see you again on Friday bye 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 bye